Hercules! Napalabas, aburido daador ken rey gapo iti panaggatel ti bagida. Nasdaaw langen dagitoy idinakaron dagiti gagatel iti bagida. Nagwaras nga rod iti lugar da tinapasamak kadakwada. Iti sabali a bangir, nagparang ti maysa a kaibaan kini Hercules ket nagsarsarita dagitoy. Kayat atulungan ni Hercules daador ken rey tapno saan da amatay gapo iti panangdangran kadakwada dagiti kaibaan. Iti maysa arabi saanen a maibturan ni ador ti sakit a marikrik nana. Itagagayem denggen nyo tituloy ti makalawas a seryetayo a napaulwan. Dagiti kaibaan. Dito'y drama tayo. Hercules! Anay ko, nagsakit lang na ti bagay. Ador, anya ka din ti mapaspasamak ka. Ay, mataya ka on. Marigatan ako. Awan mo talat makaagas ka niya ako. Anay. Ador! Kaslak masinsinit. Nagapgus na iti sugat iti bagay. Kapsuda ko. Anya nga ti aramiden. Tulungan na kinyang. Gagmanusan ang tiutot. Marikrik na kanay. Urayan nak, Ador. Inak agpatulong ka dagiti kaaruba. Alay ko! Alay! Nagsakitan ti sakak. At adda na dimbakil dagiti ramay ti sakak. Anya nga tan ti aramida, Cray. Di makal mo nga agpay so dagiti ramay ti sakam. Ay, mataya kaon. Diyak manusan ti sakit na marikrik na. Alay! Limtigan ti sakak. Marigata na ka talaga. Tulungan da kami. Nakapsutan ti asawak. Ang mga no di na malasatan ti sakit amarikrik nana. Alay ko, nagsakit ti sakak. Adadasim bakit, ibagikitim may dito balay ni Hercules. Kamangan nun ni Hercules, tinangdangrat ka na kayo kan ni Ador. Nalabit na kasta kakalugaran. Anya nga ro ti aramidan tayo kakalugaran. Diyak kayat amatay ti asawak. Papanawon tayo lang hindi di Hercules dito yung lugar tayo. Kasta kang paisutarabitan tayo kakalugaran. Alay ko! Mga lumang gagamot na dyan, Hercules! Kumusta ni Ador nga asawam inyang? Agkakapsot pa ang Maria. Marigata nun gapo iti sakit na. Imayak, tada na patag nga ibakan ka, inyang. Anya day ta, Maria? Nagsasaritaan min kadagiti daduma ka barangayan tayo. Apapanawon tayo laang ni Hercules dito'y lugar tayo. Ha? Nalabit nga iso tinangdangran kadaador kan rey ni Hercules. Kasano ko mga aramidon day ta ni Hercules, Maria? Ang mga no nasursuro ni Hercules ti manggamod. Agasam? Adaan nagsakit ni Rey idi nasitgan ni Hercules? Anya? Ni, kastamot la tinapasamak idi simmarongkar ni Hercules dito'y balay. Ad-addaan nagsakit ti intero abagi ni Ador. Isu apapanawon tayo laangan ni Hercules dito'y lugar tayo. Apay adi ka makaid na sat nipan. Adda ka di pa kariribukam. Pasaray kumita ka iti tangatang. Uno, mabisin kan. Ha? Ni? Apay nga imbusingar mo ti agong mo. Kan pagpalpalakpakam dagiti lapayag mo. Mabiit laang tamangalaak iti kananta. At dabalon ko analing ta akamote. Kalaat anagangin iti napigsa. Anya ti kayat asawan ti panagangin na iti napigsa. Saan manan agagangay daytoy ama paspasamak. Hercules! Sabaw! Pukpukawanak ni Apong Herman. Kasla madandanagan ti langana. Apay nga ta. Apay ka di apong. Adda ka di parikot. Uy, napaok.
Panggap da ka papanawin dagiti kalugaran tayaw. Ipagarup da si katinangdangran ka daray ken Ador. Anya? Basta di ka pumampanaw, apaok. Siya kunti makisarita ka dakwada. Ang apong, saan asyak tinangdangran kada tataray kan Tata Ador? No di kat dagiti kaibaan. Ha? Ay, umasidugan dagiti tattao dito eh. Apong! Saan niya mo tiraramidin dagiti tao? Paano ka, Hercules? Ha? Ay, awan ti basol ko kadakwada, kakalugaran. Awan basol ni Hercules, iti panagsakit da Ador ken Ray. Apay karot nga at dati pa nagsakit na idisimbarong karne kulas ka daray ken Ador. No saan ang masigod ti sakit da? Nalabit ang mataydan iti kabiitan a panawen. Dinangran ida dagiti kaibaan, nga agnanaad iti kayo a pinukanda. Mamati kayo kumakanya kakalugaran. Awan amok iti ipagpabasol yo. Sa anak amang gagamod. Sana manggagamod ti apaok. Nasayat a tao ni Hercules. Nakabom adinangran dagiti kay Ban ken Ador si ka Hercules. Gaputa. Hercules, di mulatan sungsung-batan dagiti tattao. Saan arumbeng ama-amuan da anak asaritam ti kaiban. Apay ang nagparangka kaibaan? Aging katsan mo amaramit. Iba to apagtangan mi. Saan langan ada-adur kun rejak sakit iti lugar yo. Anya? Makawatan dagiti kakadwa kakaiban. Naranggas kayo tataw. Diyo kumadangran dagiti kalugarak. Apay kit dinasan. Dinadal dati pagtangan mi. Didangran ni madagita. Ha? Anya ka din ti mapaspasamak. Adun ti agsasakit dito'y lugar tayo. Unang paiso. Aggagatal dagiti kalugaran tayo. Nagsaknapon ti sakit dito'y lugar tayo. Nakabutbutong ti mapaspasamak inyang. Saan pa ilaan nagimbag da Ador ken Ray? Ngam adama nun dimtang asakit. Manipod papapanawan tayo ni Hercules dito'y lugar tayo. At damotan nga ado tinagsakit at tao. Wan nga rod inyang. Amati akon nga dadakas nga aramid ni Hercules. Isuanas kan apapanawon tayo dito'y lugar tayo. Malas na dya Hercules dito'y lugar tayo. Ay, nagadungag pa ison, tagsaksakit diti lugar tayo, Hercules, apaok. Una pong Herman. Talaga anak apong tutan dya kaibaan anak ti sarita kanyak. Aging gaadyak makaaramid iti bato ag pagtaenganda. Saan da nga agsardeng amang dangran kadagiti kalugaran tayo. Anya! Ngam kasano nga aramidak day taapong. Kayat dakmatan apapanawon dagiti tattao. Kanjak mabalin nga ipakita kadakwada ti aramidak. Ay, agsaksakitan dagiti tattao diti lugar tayo, apaok. Anya nga ti aramidak, apong? Ay, kitaramidem latan no anya ti rumbeng, apaok. Amumi nga da pa kainaigan ni Hercules iti mapaspasamak dito'y lugar tayo. Agsaksakitan dagiti tattao. Ay, awan ti pakainaigan ni Hercules iti mapaspasamak ita, inyang. Aramid da ito dagiti kaiban, anagtayang iti kayaw a pinukan da Ador ken Ray. Anya? Mamati ak, dagiti kaiban da kinaramid ka dagitaoy. Adun tagsaksakit diti lugar tayaw. Jackpot yan dagiti kaibaan asasawam, Tata Herman. Ay, kitadakin ka, no di ka mamatay. Basta sanyo kumapabasulen, ti apaok. Anang dangran ka dagiti kalugaran tayaw. Saan niya mo ni Hercules, ti maggamaw. Kay tatirambang kada kayo tataw. Saan lada kayo ti agnanad diti rabaw ti daga? Agsakit kayo naging ga iti matay kayo. Awan ti makaliklik iti sakit ngayon pa mi kada kayo. Inyang
Nakapsot ako na. Ado pa'y gaya mo tagsakit dito lugar tayo. Wen Ador, madanagan ak paikitin. Gaputa posible ang maakaranak mo't iti sakit agagatel. Anya? Kuna ni Tata Herman, adagiti kano kaibaan tinangdangran kada kayo. Anya? Day tati imbaga na itay nagsarita kami. Kasano adagiti kaiban? Jay pinukan nyo akayo kan ni Ray. Isu kano ti taeng dagiti kaibaan. Diyan, patsin tayo niya. Anya nga tanti aramidon tayo. Adun ti agsaksakit dito'y lugar tayo. Apong, saanan ang nagparparang jay kaibaan ang nakisarita kanyak? Anya? Naulpit gayam day jay a kaibaan. Isong aramida kong tirumbang, apong. Herkulas. Tungpalak ti imbagana. Nga garamidag iti bato at aangda. Ipatakder ko itinapukan akayo, asigod at aangda. Anya nga tati aramidag? Kasano ang matulungak dagiti tattao? Kat nakabantay damat iti lugar a pangaramidak iti balay dagiti kaibaan. Diyak kayat ang makita dati aramidak. Sa maysa, ang mga no papanawon dak matlaang, na makita dak, gaputa ka busbusor dak. Ha? Agyaman naktanag parang kamatlaang, kaibaan. Awan matlangan ti maramidam tao. Naladawan ti amin. Nakapungtutan dagiti kakadwa kakaibaan. Anya ti kayat mo asawan? Di mon malapdan ti nagwaras asakit iti lugar yo. Anya? Babaan ti angin nga agrikos-rikos iti aglawlaw. Maiwaras dagiti sakit. Saan ang mabalain kaibaan? Diyak kayat adang ramdag iti kalugarak. Bilibak ba't kan katao? Uray tagtagi pasitan da ka dagiti pada matattaw. Kat nasingpat kalat da kadakwada. Pudno dayta. Napatag kanyak dagiti kalugarak. Nga uray didak ipatpatag. Awanan ti maramidam. Adda pa'y maaramidak kaibaan. Mga ramidak iti pagtaangan nyo. Ulitak nga ibaga. Naladawan ti amin. Matay kayo amin kapoy ti sakit. Anya? Uray si ka nagpakitak. Matay ka mat babaan iti insaknap miya sakit. Saan ang mabalain? Tulungan na, Herkulas, apaw! Ha? Anya ti mapaspasamak ni Apong Herman? Ag sakit matan ni apong mo. Saan amagasan day ta sakit? Agpakpakaasi ak kaibaan. Di nakamdangran at tao. Ha? Nagpukaw mutlaang ti kaibaan. Delikado daytoy ang mapaspasamak. Kartingak timapan iti ayan ni Apong Herman. Agsakitak matan. Apaw, agagatelin tentero abagek. Kanagkakapsutak matan. Apong, Diyak unay may garaw dagiti sakak, apaw. nagparang manan kanyak ti kaibaan. Katawa kanon ti agas ti kimpat asakit kadagiti tattao. Anya? Apong, mariribo kanak no anya ti aramidak. Herkulas, apaw. Diyak kayat nga agsakit kayo, Apong. Nay. Talaga nga adun ti agsaksakit dito'y lugar mi. Maasyanak launa yan kadakwada. Herkulas! Ha? Nanainyang? No talaga nga awan ti pakainaigam iti mapaspasamak ita. Tulungan na kami kuma. Ha? Imbaga ni Tata Herman asikalaang ti makatulong kada kami. Nanainyang? Dagiti kanu kaibaan tinangdangran kadagiti tattao. Uray ni Maria nga asawa ni Ray. Nakaptan mo't iti sakit. Anya? Kan uray siya, Herkulas. Makarik na akmutan iti gagatol iti bagik. Anya? Oray si ka, Maria. Agsakit kamutan. Unre, agkakapsot, kanagsakitak matan. Agsakitan dagiti tao dito lugar tayo. Nay,
Awanan ti makahagas pa ay. Ray, Kita ti sakak. Jakon may garaw kaputa nagdadakkaldan. Jak payen makabangon. Apong Sofia, saan arumbang nga adda kayo dito'y ruwar? Mabutbutengak barok. Amangan no makaptanak mat iti sakit. Datan sala ang ti saan anakaptan iti sakit. Di kay madanagan, Apong Sofia. Agimbag tumatlaang dagiti tattao. Anya ka din da ito'y mapaspasamak diti lugar tayo. Hercules. Apong, agawid kayon. Taamangan no makaala kayo pa'y iti sakit yu dito'y paraangan. Uray si kamat, Hercules. Saan arumbang nga agkatang-katang ka dito'y ruwar? Didak pakadanagan, Apong Sofia. Sa anak ang makaptan iti sakit. Tulungak dagiti tattao dito'y lugar tayo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, diyo liway na dinggen, tituloy ti makalawas a serye tayo, Anapaulwan. Dagiti kaibaan. Dito'y drama tayo. Hercules! Insurat ni Isagani Yalong Bulliser. Kan iti direksyon ni Bergie Peclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoy nga estasyon. Hercules! Agyaman kami itingkay panang trabay.